abantwana bakhe egameni ngoba simnikeza uzuko ngendumiso malibongwe igama likaYesu ngoba kwelinye ilixa mzalwane lengxaki obhekene nayo uzayinqoba ngendumiso bangcwele ungabekelwanga sandla amen kuthi bangcwele ikhabhathi empty kodwa ngendumiso bangcwele ufike ngongena endlini ingene iFT nansi manje ngoba ube nethuba bangcwele lokuthatha okwakho unikeze uThixo umsukise ngalento akunikeze yona ngoba silapha nje bangcwele wonke ubani kunento ayinikwe nguye uThixo ufuna simzukise ngalonto akunikeze yona sukhangela uthandi nanto Ntoni nomzwisa ngayo uThixo. Amen bangcwele. Kodwa uThixo ukunikeza umphefumulo. Sukisa uThixo ngalonto. Balibonga igama lenkosi. Amen bathandekayo. Hayi amen bandla lenkosi. Bonke abangcwele abathi namhlanje emini Thixo siyathanda ukuxelela uba usizinto zonke egameni likaYesu waseNazaretha abangcwele ngoba kuyabaleka kwelinye ilixa ngoba sithi isibhalo ingelosi ixoxa nenye ixelele enye ngoba uyingcwele uThixo amen sisibalise ngobuhle bukaThixo asiyekanga imini nobusuku siglorify uThixo abangcwele egameni likaYesu waseNazaretha sisukisa uThixo ngoba kuzawufika ilixa abangcwele xa siyohlala ayikho enye into esizakuyenza sizakudumisa malibonga igama lenkosi Wali ngabadinwa ingoma ngomhlabelelo amen bangcwele uthi usosula impandla acinga uyayiphelisa hlale phansi usanqanda nje umbilo athi uyasihlalisa ngangwehlala phansi yena mzalwane ubhorewe ngaleyo ndlela bangcwele Amen bathandekayo haleluya amen bangcwele manje igama lenkosi ngiyabonga uNkulunkulu nami nenzela inceba ngiyabulisa bandeni lenkosi ngibulisa abangcwele inkokheli zabantu abakhulu bonke bathandekayo noma abakhulu abazalwane bethu odade ngegama lenkosi abantwana abancinci abangakwazi ukuzithethela enkosini manje igama lenkosi ngabonga usomandla abathandekayo nabonke abayivayo lengxolo nabakhona enqala babona sibulisa abangcwele siyababuka siyavuya baba benze appointment kunye nathi babezela sihlangene ke ngoThixo ke thina amen hayi ngenye into amen asihlangananga ngevoti bangcwele izawuthalwa ngubani asihlangananga nganto ababushenga befihla izone ebetshalwa asihlangananga lokho egameni likaYesu bathina sihlangene ngendoda eyaqala isibhakabhaka ngancama abangcwele a lavish life ubomi bokuhlala noThixo egameni ukuphila kutebu uyabusile yasemhlabeni yazokulanda izolo hey bangcwele yazolanda abaqeqezi yazolanda amagitsa amen yazolanda abantu abahlala phansi kophayi yazolanda abantu abangena bathethelele yazolanda amahlwebhu lendoda amen bathandekayo yazokhulula abantu amadimoni benganyiwe ngabantu abanye behlala emangcwabeni yafika le ndoda yathi yizindiyeza emhlabeni ngizochithela igazi ayinqandi inkonzo yamagazi ebhokhwe ayinqandi amagazi enkukhu esimhlophe yanqanda abangcwele inkomo zajabula inkomo ngoba ufikile uYesu uzozinqandela ngoba abangcwele ixabiso lomuntu lidinga onye umuntu ukuze umuntu akhululeke ezonweni Yesu negazi lakhe bangcwele bamangala abantu bangcwele abalasisa into ababhala abafarisi abasadusa abaqondisa imithetho bafika uYesu wadla ngezandla engahlanjwanga amen bangcwele wabutha naboni babizo zakhe ubekhwele emthini wathi namhlanje ndiyolala kwakho amangala amadoda azibhayibhile yodwa engamazi uThixo ngomoya ingcwele ngoba kunamadoda abangcwele azazi izibhalo kodwa akazani nomoya ingcwele egameni likaYesu
kunamadoda agcinisa abatha kodwa ubulungisa abokhola bazane nawo egameni likaYesu kunamadoda agcina imithetho elishumi kodwa engazi bangcwele kwa umthetho elishumi ukuthi izaliselwa yintoni mangaba musameni. Amen bangcwele. Amen bathandekayo. Amen bandla lenkosi. Amen bangcwele. Amen bathandekayo. Sizongcolisa isibani sethu ngeoni bathandekayo. Egameni uba esakusithombe sekaleni. Uzamphelelwe iole endleleni. Egameni likaYesu. Makabonga usomandla. Uthi uDavide indebe yami yaphalala. Egameni likaYesu. Uthi nene ndongozelo kokulungileyo. Asogqiba ngenze njani hlale endlini kaYehova. Asithi kusakuza into eyilungileyo sicinge emakhansini. Amen. Sicinge amajita ngoba umuntu omthuba nempazamo. Uthi bamnika into eyilungileyo. Acinga amajita ayo impress othoni. Amen bantu. Amen bathandekayo. Zinto uThixo ezinhle ezilungileyo asinikeze zona masize nazo. Endini kaThixo sizukise uThixo ngazo. Amen. Egameni likaYesu. Uthi sikaThixo ngenye imini niyacela. Nicela kakubi. Ukuze inokuchitheleziyo lwendizelo. Amen. Abantu nxa uqala unyaka bathandaza kuThixo engakhonzi nokhonza athi Thixo zuniphekele unyaka. Amen. Dingabi na ngesiklivu ukuze pha emsebenzini ngiyithole la bonus ka 12 months ngingawafaka. Uthi bamnikeza amandla. Amen. Sithi taxi singahamba nyumele zahamba. Ngoba kunento afuna ukachief akuphephisa uThixo. Amen bangcwele. Emveni kwako awuphela unyaka ahamba ayosengela uThixo phansi abe emakhansini. Awubulela kwezinyanya ezingakhange zimncede. Awubulela athi nansi inkomo yenu. Sobulela insebenzo. Sithule inyanya abangcwele sibe ngathi aziko afika amadodelana kubonakala ba ezona izinyanya ngalamadodelana. Naye bekhelelo athi afuta ngokonhleke. Athi baphinda bemakhani kade ake bantu abadala ndihamba ndibuyela kwele mpangelo manje bayigama lenkosi. Bayebuya abangcwele afika usathana lume ngozantsi. Egameni likaYesu. Kuthi akahambe sabuye sikufonele. Amen. Amen ngoba uhambe ngaphandle kwemvume. Egameni likaYesu. Ngoba ngcwele manje igama likaYesu Kristu waseNazaretha sihlangane ngaleyo ndoda abangcwele kuthiwa ngomali washo ixhego lokufuthula lisitsho lithi ngunombathatha lo. Egameni indoda etya ngezandla engahlanjwanga. Amen bangcwele ngoba iavoid isithethe ngoba iyenzeka impazamo bangcwele nasemakholweni athi ahlonela uThixo kanti abamba isithethe zamanyange. Egameni likaYesu yilana ufuna sidonqile isithethe samanyange sibe kumthetho ophilileyo kaThixo. Amen ngoba masikhuzulwe izinto siyanamathela izinto sibe ngathi sizwe kanti siyinkolwana nje esingena nje okwenza nakuThixo. Amen bangcwele. Sivusela ubani makabe nobudlelwane noKristu ngokholo. Encedwe ngamandla kaMoya Engcwele. Kodwa angagcina umthetho wenkonzo. Kulula ugcina umthetho wenkonzo. Inhliziyo ingcwele limdala. Amen. Uhlale phakathi ukuthi awunachomi. Kodwa inhliziyo ibolile. Lethi iBhayibhile banoyola abahlambuluka inhliziyo. Bazakwenza njani bangimbona uThixo bona? Ayithi abangenachoma abahlale ezindlini zabo. Amen bangcwele. Sibuyisela ngoni. Sikhupha inkolo lapha ebazalwaneni. Sifaka ubudlelwane. Amen bangcwele. Amen bathandekayo. Haleluya. Balibonga igama lenkosi. Amen. Yabona kubona Nkosi. Egameni likaYesu. Usuke ebhanki ma. Amen bathandekayo. Lo wathi unyutata bo. Hayi ba. Lo khapisa bamka. Egameni likaYesu.
Ngicela ungiphakamisa manje Nkosi. Siyajonga abangcwele nebaphakamisa baphansi. Somandla. Hayibo, masiphakamisa noluvesi nangu siyamazi. Bathandekayo egameni laYesu bathandekayo. Amen. Uhlangane ngaleyo ndoda nguYesu bathandekayo. Yesu igama lakhe abangayaziyo nguYesu Yose Nazareth. Egameni laYesu. Sihlangene ngoYesu yedwa hayi ayina ngochuku bathandekayo. Egameni ayina ngomgobhozo. Egameni likaYesu bathandekayo makabonge uJesu. Siyamcela kuThixo bangcwele ke nathunyana ividiyo ngomzalwana kwamba sisengxakini singamakholwa safuna ukuthi basincede sifikele kwi-level yoba sibe sisonka phambi kwabantu. Egameni umuntu kayifike xa komzalwane afuna isonka ngokuthi uYesu sisonka sobomi. Amen bantwana. Amen bathandekayo. Hallelujah. Ayi amen bandla lenkosi. Abantu babefike xa komzalwane kumzalwane mabahluthiswe ngesonka. Amen. Umzalwane mayengahluthiswe ngomgobhozo webandla. uYesu masuthe ndimi isonka sobomi. Last week besihleli naye etafileni sisidla eso sonke. Amen. Ngoku umsebenzi wethu kudistribute isonke ebantwini. Manje igama lenkosi. Ngoba uthe uYesu usisonka sobomi. And futhi kubazalwana ababhizi abadistribute isonke ebantwini. Mama check expiry date mzalwana. Sonika abantu isonke esibolileyo. Amen. Ngoba abantu abazumbona uThixo ngoba umanika isonke esibolileyo. Kuyenzeka abangcwele endleleni usazi isonka kodwa sibona endleleni. Ayithi lento kunasi isonka nawe nxa usijongile unasi isonka. Usiphethe isonka kodwa ngokasonga sibolile. Amen. Mabonge igama lenkosi. Nakabonga uSomandla. Ukuze singenze umsebenzi esawumangalelwa ngawo ngomso masijonge isonka abangcwele. Egameni likaYesu. Thina sinoxanduva abangcwele nokudeliver i-fresh manna every day ebandleni likaThixo. Mabonge igama lenkosi. Makabonga uSomandla. Imana abangcwele ezawuphilisa ibandla. Egameni likaYesu. Untata mengaphambili unoduty yokuthandaza kuThixo ukuze every time mengaphambili adeliver i-fresh manna phambi kwebandla. Ibandla liphile. Mabonge igama lenkosi. Bangabonga uSomandla. Bangabisonga sami sibolile. Kumele ngiyisheke othatha abanxeba amzalwane sidale songa sibolile. Egameni likaYesu. Ningabe kophiza abangqunqi zonke nika abantu kanti abantu abasonga ibandla liphosa ngemva. Sithi ngoku sidala sami indlela ende ibandla lincakacekile. Alondlekanga ibandla. Sibona abazalwane bephuma ngapho dade kanti ibandla lilambile. Sihlangana icawe necawe kwathi ibandla lilambile lona. Yesu sonke namnika sona. Egameni likaYesu. Ubana ngaphinda lambe. Amanzi endakunikeza wona uxoka nentokazi yomsamariyakazi ngenye imini. Egameni intombi yomsamariyakazi ithwe ngamanzi lapha axazayo angcolayo. Ithi inkosi ngathi awunanto lento uphatha nje iqula linzulu. Futhi Yesu amanzi endakunika wona. Awubhobozele bomunye obunaphakade. Egameni lenkosi. Bangcwele simele ukuze sidilive i-fresh water ebandleni. Ibandla njengabe sitsho lo mzalwane ethi ngihlelela ilizwi iveki yonke. Amen bangcwele linkenteze elizwi. Egameni ngoba uyabona uvuyo lakhe samwe somehow liyachaphazeleka. Ngokulithi uThixo umbuyisela uba mzalwane vuye enkosini. Suvuya kwenye indawo. Egameni likaYesu waseNazaretha abathandekayo makabonga uJesu bangcwele nani ilizwi bangcwele sawungena kulo bathandekayo incwadi kaJohane chapter 8 babonga igama lenkosi ngoba neBhayibhile bathandekayo ndiyacela bangcwele mabonga igama lenkosi egameni likaYesu Kristu waseNazaretha sincesane ogogo bakhoya batyhilele iBhayibhile
maliba igama lenkosi egameni laYesu makabonga uJesu bathandekayo makabonga uSomandla incwadi kaJohane chapter 8 isihloko sithi umfazi obanjwe eqhaqhaza maliba igama lenkosi andizukwenza kathi maliba igama lenkosi sendichithile ixesha elihle maliba igama lenkosi bathandekayo ngoku sacela utata bathandaze ngenxa yelizwi maliba igama lenkosi ukuze ke ndibafunde abangcwele siqondele kubo egameni laYesu. Kholise igama lakho lihle, igama lakho lihle, Jesu, Jesu, igama lakho lihle, igama lakho inhliziyo ke ezinomonde ezibambayo la ukuthuma izipho ezifake inhliziyo zethu sibambe umntu ukuze ityalo okulungileyo isikele kwincwadi sezilabo Johannes chapter 8 verse 1 kabla 18 lithi ke indaba umfazi obanjwe eqhaqhaza uYesu kena waya entabeni yeminquma utheke ngesifingo wabuya wafika etempileni baye bonke abantu besiza kuye bahlala phansi wabafundisa ababhali nabafarisi bazisa kuye ke umfazi obanjwe eqhaqhaza baza bemise phakathi bathi kuye mfundisi lo mfazi wabanjwe eqhaqhaza bakunye kulo dloti kaloku emthethweni kaMoses wasibhalela wasimisela ukuthi abanjalo mabagqikiselwe ngabantu thina ke wena babesitsho ke bemenda ukuze babe nokumangalela kodwa uYesu ethoke phansi wabhala omnwe emhlabeni utheke bakumana bembuza waphakama wathi kubo bangena sona kuni makaqala ambibisele ngelithi ubuye wathoba phansi wabhala emhlabeni bathe bakuva besohlwaya naluva lwabo baphuma ngabanye amen bathe bakukuva ke besohlwaya naluvalo lwabo baphuma ngabanye beqalela kwabakhulu kwada kwabokugqibela wasala yedwa uYesu waye umfazi emiphakathi ephakamile ke uYesu akubona ba
akabona mntu kwakuphela umfazi lowo. Wathi kuye, mfazi ndini baphi labamangaleli bakho? Akukho kugwebileyo na? Wathi ke yena, noko amnye Nkosi. Wathi ke uYesu kuye, nama ndikugwebi, hamba ungabuye wone. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Bathandekayo. Nali ke ilizwi bangcwele bathanda silifumana namhlanje emini. Malibonke igama lenkosi. Amen. Kwisifundo ke so mama ubanjwe uqotsheni abayigama lenkosi. Malibonke igama lenkosi. Ngoba safundayo apha malibonke igama lenkosi. Lithi iBhayibheli phaa kwivesi yokuqala uYesu ebebhizi ehleli efundisa. Ehleli indimbane efundisa. Malibonke igama lenkosi. Ekugqibeleni kulaa vesi yokugqibela kayiqunjelwa le ndawo malibonke igama lenkosi. Amen. uYesu nguye yedwa nalo mama. Akusekho abanye abantu. Amen. Ngoke beqala uYesu ubhizi nendimbane malibonke igama lenkosi. Wenza umsebenzi kaThixo la amthumileyo azokuwenza malibonke igama lenkosi. Bathe ekugqibeleni kwenzeka isimanga. Amen. uYesu seliyedwa nalo mangalelwa egameni lika Yesu. Amen bathandekayo. Emini namhlanje malibonke igama lenkosi. Ukhona into uThixo athanda uyikhila ngale lizwi malibonke igama lenkosi. Makabonga uJesu bangcwele. Egameni lika Yesu. uYesu ubhizi wenza umsebenzi malibonke igama lenkosi. Kufika amadoda abafarasi. Amen. Egameni lika Yesu. Amen. Hallelujah. Uyabona umfarasi malibonke igama lenkosi. Akanandaba noba ungenza amandla kaThixo kanjani ekunye nomqondisi mthetho. Uzaba neisi yoba why lento uyenza ngeSabatha. Egameni lika Yesu. Sengathi lamadoda azisale case kuYesu ebamba umthetho emlinde agqiba uYesu ukufundisa wenza yonke into emveni koko amcalele eqaleni. Amen. Ukuba bebesiza necase evalid. Amen. Malibonke igama lenkosi. Cha umsebenzi wawo kuchitha umsebenzi kaThixo. Amen. Uthi uYesu ngeyimini bakunikhupha esindlini sesikhungu. Esindlini zokuthandaza. Lithi sibabe bona bethi ngoba benza umsebenzi kaThixo. Benigxotha esindlini sikaSomandla kanti basetyenziswa ngulowo nomsila. Amen bantwana. Umthetho bangcwele uThixo uthobe ngoMoses. Ulungile ungcwele uthi uPaul ebhale eGalati. Uthi umthetho kaThixo ulungile ungcwele. Uthi kodwa ngenxa yomthetho kuye kwavela isono. Uthi ngibe ningasazi isono ngoba umthetho obungekho beningasazi. Kodwa ngenxa yesono bangcwele umthetho wathi ungebi. Bathi ngoba ndithatha into katata ufuzile ngaphandle kwepermission yakhe kuvela isono ngoba ngebile. Kuba umthetho uthenda ingabi. Egameni lika Yesu. Amen bangcwele. La madoda awufundile umthetho kaMoses awugcinile ngoku eza kuYesu. Athi emthethweni kaMoses awufunda kahle astudisha. Amen. Uyabona bangcwele ingozi enziwa ngaba bantu malibonke igama lenkosi. Egameni lika Yesu waseNazaretha kuthiwa ngabafarasi. Amen bangcwele. Egameni ayawazi umthetho wenkonzo. Bayamazi umzalwane umene uphila kanjani. Futhi abafarasi banetendency yongafuna ugqwetheka. Abafarasi abamamkela umoya ingcwele. Abafarasi abamazi umoya ingcwele ngoba ngabantu bobamba umthetho. Uma inkonzo ingena ngo8 ngo9 fanele kubhekwe emangcineni ngo11 fanele iphume inkonzo. Beke yadlula uyakhubeka umfarasi. Khubeka ube newalo kuphele no amen. Kaloku kugcwele umthetho pha kuye. Ayandimana ngokuthene senza kade.
egameni likaYesu. Amen bathandekayo. Amen bantwele. Egameni likaYesu. Beza abantu beza naye kuYesu bathi ha Yesu lo mama simfumene on the act. Isenzo salento. Amen. Bebezomangalela. Iyavakala musikheisi amen. Nelosi zazikhona ngelanto sithi ebefama uyabulawa. Ubala amadoda ebegcina umthetho kaMoses. Ngezo reporter icase imbulele ke. Iyavakala abancane. Ubala amadoda ebegcina umthetho kaThixo ngokoMoses umthetho ebewunikezwe yena ngefike phambi koYesu athi sifumene ebesenzo sagqiba ngayo kuze sathayela isikizi lingabikho phambi kwamehlo kaYehova. Ngokomthetho umthetho awuthenga izali naye mbambeni nigqibe ngaye ngoba nithayela isikizi. Ingxaki lamadoda alwa nento kaThixo eyilwa ngomthetho kaThixo. Abethe uYesu kuMateyu 5 andizange uchitha umthetho nambiselo nabaprofeti kodwa ndizawuzalisekisa. Wesizwe umthetho abangcwele bungaphelelanga engafikanga uYesu ngoba emthethweni ubulungisa bebungekho. Amen. Amen. Emthethweni inceba yikho emthethweni. Kuba ngamangcina amabili ufunyenwe une case ngakulokanana afika usokomani manje igama lenkosi. Amen. Amen. Afika uba uGob ugqitywe ngonana semthayela kuyaphela. Abe okanane emangalelwe ngamanga ngento engeyonyana. Egameni likaYesu. uYesu lithi iBhayibheli angena namadoda egxamile afika mbeka phakathi. Lo mama egameni. Nombono ehukwa nohukwa kuthandiswa yena. Wathatha wathi phambi koYesu. uYesu ubhizi. Amen. Bambeka phambi kwakhe bachaza basimbambe senzo no B lo mama. Egameni likaYesu. Befuna umangalela uYesu ngoba kuyabonakala indlela abangakhange babe nenhlonipho ngayo bebezathi ugqiba kwakho uYesu andakaxuke bathi ke wena ungulo vela kuThixo ungumbulali wena. Bathi besivile ukuthi uMesi uzawufika uzakhula bonke abantu ezolweni abuYesu emgqibile embulele ngoba indlela lebenza ngayo ayithi bagcina umthetho. Manje igama lenkosi. Amen bathandekayo. Usomandla wathula abangcwele uYesu. Egameni likaYesu makabonge usomandla. Egameni likaJesu bangcwele makabonge usomandla. Amen bathandekayo. Eze lamadoda ambeka afika ambeka phakathi. Umbeka kwawo phakathi egameni likaYesu. uYesu wathi ongena solo. Nayi indaba la ihlezi khona. Amen. Egameni bangcwele. Amen. Amen. Amen bathandeka. Hayi amen basekhaya. Hayi amen bandla Thixo. Uthi Yesu ongena solo. Lithi iBhayibheli indle igcwele ngabantu nabazomangalela yena. Amen. Kanti bangcwele ababantu bazawukhithwa into elula nje egameni abazufunwa ne-red ants bangcwele nonogada abanamandla babakhuphe ngaphandle. uYesu uthe ongena solo. Bangcwele kakade bakuthetha unyana kaThixo. Lithi iBhayibheli walangena uvale emadodeni angathi ukhohlwe ngaphakathi. Bangcwele ungasifihlela izono zakho thina singasiboni kodwa ngeke umfihlele yena. Mayesethethile bangcwele ibhuku izagcwala umoya. Uzaphuma ukhubekile uthi kushunyayelwa ngawe kanti yena ngokwakhe ukubonile. Sinandaba nebhizinisi yakho nento zakho zenzayo kodwa ngomoya kaThixo. Ubangcwele singajonga noba ubani wenza ntoni kanjani phina bani sizakusola kodwa ngomoya. Amen bangcwele. Basivumela umoya kaThixo operate manje igama lenkosi. Amen. Mano sakhumbula icase kabangcwele kaNaniya noSafira nomkakhe manje igama lenkosi. Kwathethwa nje amagama. Bathethe ilizwi.
ibandla lingafikelela kanjani kuleyo level, mina ningafikelela kanjani kwelo zinga loba ngithethe ngezwi ngimzalana ekabili abe novala umzalana ahliwe ngumbilini awe phansi axela izono zakhe. La madoda kuthiwa kubo angenasono, lithi iBhayibheli agcwala luvalo aphuma onke. Wamane esithoba uYesu ephala phansi. Amen. Hallelujah. Amen. Bangcwele wangathi uYesu bangcwele ubhala la mthetho uthi thanda umakhelwane njengoba nawe uzithanda. Ngoba awukho umthetho ngaphezulu wodlula kulodwa. Thanda uThixo and love your neighbor. Ngoba ubala amadoda ebegcinile umthetho takamsibuyele emthethweni kumakhelwane wabo. Uba bebemthanda bebengena kuyenza egameni likaYesu. Amen. Bebezawuhamba nje obuza nje Nkosi ngeYesu kalo sivile Mesiya wena uthi uzoxola izono bekwenzeke oku. Manje igama lenkosi waphala phansi uYesu. Amen. Ngoba bangcwele kuyabaleka sifikele kwizinga lokuthanda uThixo. Amen. Singaneli nje ukumthanda yena sodlule nabantu kodwa sithande nomelwane egameni likaYesu. Yabona indlela osithanda ngayo wena osithanda ngayo nendlela othanda ngayo ithi lento khuphela lento lapha kulomzalwane lapha kwakho. Akwazi ukuthi uthanda uThixo ongazange umbone ngawusenyama kodwa kunabazalwane ongabathandiyo. uThixo abangcwele uhlala lapha emntwini ngomoya wakhe egameni likaYesu. Makabonge uSomandla waguquka uYesu mayephakamisa inhloko bangcwele amanje abantu bewaphetha. Yabona iproblem yabantu kuleni mihla, they are so quick to judge egameni likaYesu. Amen. Ngoba baye kuYesu bangcwele sebegwebile sebephethe namanje egameni. Namhlanje ngizothi kwelahle like mzalwane. Ngizothi dadewethu uzolahle like namhlanje. Lamanje siyawadinga sifuna ukwakha ngawo. Ayingoma nje obulala la. Uright uliphethe ilike. Indlela uyiphethe. Amen. Kodwa lamanje siwafunela ukwakha. Lamanje ehlabendwana mzalwane siyawadinga. Ijike ibe lilike lothando ngoku. Wakhipha kaThixo. Elike uliphethe lohleba ijike phuma nelinye ilike namhlanje. Uthi uYesu ngimi ilike leseko inhloko yembombo. Uthi lacekiswe ngabakhi. Asizuthatha nje ilike singamniki ilike, sisakunikeza ilike. Sithi sibhalo i-chief cornerstone. Amen. La rejectwa ngabakhi. Babona lengqukuva abakwazi ukusebenza ngalo. Amen. Nathi thina abantu abokhayo sijonga sithina ukwakha phezu kwelike bese likhona ngaphambili. Amen. Asifoundi no founder hayi. Sifoundi apha. Kodwa sicheck ilike sakhe phezu kwalo. Mistake yakho mzalwane wakhe ngendiza. Ngoba umsebenzi kabani nobani uzawudlula emlilweni. Uba wakha ngegolide izawudlula emlilweni. Uba wakha ngothuku uzawudlula emlilweni uthuku lakho. Uba wakha ngomona uzawudlula emlilweni umona. Awuzuhlala sithi bani umona uyadlula emlilweni uzasibonela ngokwakho. Ba ukalula kazi ufuna uthanda abakhulu bafole nezabi izinto nawe. Azabazalane bake bonqene nokuthandaza into befame ekhalmela ubusema azofuna uthanda abakhulu hayi bo.
uzawuthi ngaleyo mini leyo yikekayo imisebenzi yakhe imkhokela umoya ungadluli. Hey guys, sithi yena lukhuka ludlula lapha. Alakaza athi ngomama abakhulu. Ngeke ukuthola yacutheka. Ngemba ukutheka nje uzapha kuye ngoba. Kanti masokho ngelithe libuyeso. Ngeke ngiyakwazi ukumelana nezinto. Ngedlule emlilweni. Amen bantwana. Amen bathandekayo. Egameni likaYesu. Yesu nama ndikugwebi. Amen. uJesu nama ndikugwebi. Namzalwane xa ndikuxelela lento ungayenziyo befambe yayenza ndikugwebi. Amen. Xa umoya ingcwele ebone izinto ezingxaki ezingakhonzisi kakuhle awugwebe. Kodwa ithini lento yi-reminder, lento yi-wake up call. Ithi hamba ungaphinde wone. Ya. Wonile izolo waphazama ungayazi wawubhaqa umoya ingcwele. Shunyelanga ngawe. Amen. Uthohlabelela ngijulise Nkosi othandweni lakho. Yandisa ukukholwa kwami. Kanti ngoba ikholwa abangcwele lifanele libe nawo lo mthandazo. Bake bathi nabafundi bebona umuntu bemthandazele engancedakali bathi Nkosi sincede songezelela ukholo kwethu. Sathanda izinto zenzeke ngoba sikholwa, hayi ngoba singaba abalandeli bakaYesu. Kodwa senza ngoba sikholwa. Amen. Amen. Hayi amen bathanda. Hayi haleluya. Sithi le case lo mama ipheliswe yintoni? Ipheliswe ngumbuzo bawugobza. La madoda bezomangalela aphethe amanje agxothwe intoni? Kambe usena ngathi noba ngumbuzo agxothwe izizono zabo. Izifile Nkosi abanye izono zabo ziyabakhaphela sibakhokelisa sibasemgwebeni. Ngemini yokugqibela abangcwele akukho mini yanhlambulula akuzukuhlanjululwa. Izono zakho namatelekwane wakaza kukhokela kule ndawo. Abusimati kangakanani na? Namava okuhide izono zakho. Khumbula khona imini yokugqibela. Abivangeli iqhele kakubi kangakanani na? Khumbula kunemini yokugqibela. Noma izibhalo zazi kangakanani khumbula kunemini yokugqibela. Ekhaya likaYesu. Akwayikiswa abantu bangcwele. Soyisana. Siyakhumbuza. Ngoba ngaphandle bangcwele lithi izwi leNkosi ngaphandle kwezulu. Amen. Ngabaqeqezi, ngababulali, ngabathandi bezithixo, ngabanhloko, nabantu abakuthandayo ubunhloki nababenzayo. Bangcwele mnandi ke nithi kanibona manje igama leNkosi kuningi ukuphithizela ngezinto ezingenamsebenzi. Manje igama leNkosi. Amen bangcwele ndiyojonga phakathi kwelalizwi lesithilelo. Wala sele kahle pha izona zinto ezingazongenza izulu. Manje igama leNkosi. Wena umzalwane qhubekele nalento. Aqalele ukushindwa kaThixo.
ufike endlini angagcina lo fulumini leyo egameni kaYesu ithi lento bangcwele masizijonge siziqwalasele ezona zinto ezingenako singenisa ekhaya ezulwini egameni kaYesu le gesi yamandizi ungena ngayo ezulwini le gesi yanda ukukhonza uthi umhlabelelo kukhona ingubo noma ngase ngigqoka amanikiniki kodwa kukhona ingubo ayigojozana ngamanundu kodwa kunengubo egameni likaYesu amen bathandekayo amen bangcwele amen bandla kaThixo amen bangcwele kunomuntu obefaka siyamhombisa ahombe alungele uThixo inhliziyo mzalwane kunomuntu obefaka siyamhombisa abe nesidima inhliziyo amen uthi Jeremiah inhliziyo sisifa esibi ixokisela nomnikazi wayo jonga ubungozi bayo yilona ifocus kaThixo isenhlizweni ayikho kwezinye izinto ngeyimini sizawuphosta izulu singangeni ngabantu abane-uniform ngoba inhliziyo zabo basuke nje bahlambulula inhliziyo ithi iBhayibhile bonke abanethemba elinjalo bayihlambulula impela uthi bayalahla imithwalo nezono nemithwalo egameni likaYesu bangcwele masihlambulule inhliziyo bangoba sifuna ukumbona egameni likaYesu amen bangcwele ngoba egameni likaYesu ukufaka ingqu phansi inhliziyo ingcolile akuzukuthethelela ukuthabi inqayi yonke imihla makaba nguJesu akuzulingenisa zulwini ngenwa nganqayi onke lamadala acula ikwaito ngedala engena esifuni babengena ngenqayi chisco ngengena phakathi asizungena ngenqayi mase soba controversial ngendlela yodwa ngoba ufuna uprovoke inhliziyo ekuqondeni inhliziyo kaThixo amen bangcwele masiphumeni kwisithethe nemfundiso zabantu sifuna umutsho kaThixo imfundiso yonke yalibamba ibandla lingakhulu ibandla ngoba ngexesha wayecreator injongo yakhe wayefuna ukachief A no B ngoku masidilithe imfundiso yonke sijonge imfundiso kaThixo nasithi ibandla likaThixo abantu ngabakaThixo masibanike imfundiso kaThixo futhi siyithandazele kuThixo uThixo ayingqinele ngoba kwelinye ilixa abagobisi kuyingozi ungena ebandleni ungahambiselani nezinto ezenziwa apha ngoba ezinto ngozazimikiselwa kwakuxotshiselwe noThixo bangabakholiseki ngiyabaleka abangcwele sohlule imfundiso yomuntu lento bangena amabandla angakwazi ukufela ushipha amabandla angakwazi abazalwane ukwamkelana nangaphandle ngoba abazalwane bagada imfundiso yebandla lakhe ayigcina umzalwane abangcwele ade aqhubeke kona umuntu akaThixo egameni likaYesu amen bathandekayo egameni likaYesu uthi Yesu hayi nama ndikugwebi kodwa hakho ungaphinda bangaphi bagwebileyo mina tata abantu bangaphi abazalwane bagwebileyo basingazibuza umbuzo namhlanje masiphuma apha balwe igama lenkosi
Singabi izinto uThixo bezenzele ebandleni for uzuku lakhe sazihlaba. Bangcwele ayithi into kade ngayazi ngakhile kangakho ngithi ayiyo kaThixo. Amen. Ngoba uThixo makabonga igama lenkosi angathetha ngomsukisi. Adeliver imessage yakhe ebandleni. Elungisa ibandla. uThixo manje uyakwazi ukuvala amehlo emzalwaneni ehamba noThixo kodwa asuka avule amehlo edonkini. Ibona ingelosi kaThixo. Ngisazibuza umbuzo nangoku bangcwele egameni likaYesu ngathi ngangifunda le ndawo ndafumana soba uThixo okunene ukudlela azaziwa. Ngihamba nedonki yami endiyithembileyo ndithunywe ba manami ndoqalekisa abantu. Ngoba bayandazi abantu ba into engithethileyo iba njalo. Ngoba ndihamba noThixo. Egameni likaYesu. Avela uThixo kuma nto igama lenkosi ungahambi laba bantu. Egameni bafika abantu nezicengo nemali. Kulapho into kaThixo ilahleka khona emabandleni. Abazalwane bephilile begcwele amandla kaThixo. Ufika amadoda ngabe igama lenkosi. Ephethe imali ezingaka athi inintsapho isuka khona. Usakunika nje i-brown envelope ayivalwanga nangamathe. Ayithi axeba inintsapho isuka khona. Egameni likaYesu. Amen. Ngike nje iqonga pha abantu baninzi pha kwenkonzweni. Ngiyiqonga ngizawuthela nje 10 minutes. Amen. Kanti 10 minutes uzawucost ibandla lonke. Ngoba esethi isithebe asidlelani nasemadimoni. Bangcwele asinavumela ndoda kakhongolose apha. Izokuma apha ingena Yesu. Neyediye ingene ebharete bomvu. Indlu kaThixo le. Ibifuna ukhanvasa mayokhanvasa le emnyuweni. Hayi endlini kaThixo. Thatha nobisakhelo veza iright. Wakho veza siyakhonza. Hayi isiniko 350 asithenga 350. Siyakhonza. Egameni likaYesu. Hayi amen bangcwele. Hayi amen bangcwele. Amen bangcwele. Baphuma bonke ngabanye. Wase kuYesu kwafonta ngesimanga. uYesu useke nalo mama yedwa ngabo bobabili. Bonke abantu bebezomangalela bekho bamsiya. Povli Bible banya. Egameni likaYesu. Amen bathandana. uYesu usheka nalo mangalela. Mayesheke naye bangcile bonke abantu bemkile. Uthi uYesu nama ndikugweba. Hayi ungaphinde ngona. Egameni likaYesu. Wawuthi akudala behlabelela umama uNtomathi izono zixolelwe hamba ungaphinde ngona. Egameni likaYesu. Amen bathandekayo. Ngizahlala phansi makabonke. Bangcwele selifumana elivangeli bangcwele silifundiswa sivula inkonzo bangcwele. Amen kuyabaleka sikhumbuze ezinye indaba ngoba ezinye izinto ziyalibaleka. Abanye bafika ezinye izinto singasayenziwa bawungobzi. Ngaphambili ngisho nenkonzo enhlambululo ubani wayesimapha ngaphambili. Ayicele manje igama lenkosi. Umzalwane wayivula inkonzo yobuye enhlambululo hamba uhlala phansi. Abiza abantu inhlambululo. Azoyithetha apha. Yena xesha kufakwa noni ufaka ukoyika uThixo. Singaxoki phambi koThixo. Egameni likaYesu. Athethe umzalwane wawo. Egameni likaYesu. Mayiqondo ndala yiyo. Engizane inhloko angaphinda inhloko. Egameni likaYesu. Amen.
ngoku sinesibindi ngosixoba ngenhlambululo ethu. Awu amen bangcwele. Haleluya. Esixoba nasenhlambululweni ngoku.